Duwang atamang ido nagsisirbing dog heroes kan sa indang pamilya sa Barangay Nursery Masbate City sa probinsya kan Masbate. Makalihis na mapugulan ang insidenteng panahabon sa indang harong. Aramon tani istorya kan fur babies na ini sa report ni Veblen Reynes. Ang cute na fur babies na sinda Smile asin Roscoe, super dogs kung imostra ngunyan kan pamilya Buri sa Barangay Nursery Masbate City sa probinsya nin Masbate. Ini makalihis na mapugulan kan duwang ido ang planong panhahabon kan personang naglaog sa indang harong kan nakalihis na semana. Istorya kan 21 anyos na si Trisha Buri. Paturog na kunta sinda alauna nin maagahon kan mayong untok sa pagbatok ang dai mapakaling mga ido. Makalihis na makadangog din garumay naglalakaw asin nagbukas na zipper. Pighiling niya daakon ano ang pigbabatok kan mga ini. Asin kan namatean na igwang ibang tawo, digdi na siya nagkurahaw. Tulos man na luminuwas sa kwarto ang sa iyang mga magurang. Nakita niya nga po na yung cabinet po sa ilalim ng lababo, bahagya pong nakabukas. At chinak niya po at yun nga po, nakita niya na may tao sa loob. Sinara niya po agad yung cabinet. Tapos saka po siya sumigaw. Dagos na nadakop kan otoridad ang parahabas na pigtutubudang ng habon na sa ibang harong. Sigun kay Trisha, normalmenteng toninong ang duwang ido na pirming nagtetenir sa laog kan harong. Alagad alerto ang mga inito yung igwang ibang tawo. Kaya naman labi ang pasasalamat kan pamilya Buri. Hulitan na isalbar sinda sa posibleng peligro. Super proud kasi hindi lang naman po yung simpleng act na ginawa nila, yung simpleng tahol. Lalo na po si Roscoe, si Smile, Aligaga. Parang si Roscoe po, mismong tinuro niya na andun nga sa may kusina. Huli sa pagiging good doggos, nagkaigwan pamilya nin simpleng selebrasyon. Igwa pa nga ni ining cake asin certificate of commendation para kay Smile asin Roscoe. Naliwat na pinatunayan na ang mga ido, iyon ang God and man's best friend. Ini si Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.